Public organisations offer Welsh language services in so many ways. Cael dogfennau yn Gymraeg. Defnyddio gwefannau yn Gymraeg. Mae hawl i wneud cais am swydd yn y Gymraeg. Gallwch ysgrifennu atom yn Gymraeg. Yr hawl i gael arwyddion yn Cymraeg. Mae hawl i ddefnyddio'r Gymraeg ar y ffôn. Mae hawl gen i gael negeseuon cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg. Mae hawl i gael llythyrau ac e-byst yn Gymraeg. Yr hawl i gafffurflenni yn Gymraeg. Mi wnawn ni ofyn i chi os ydych chi moyn siarad yn y Gymraeg. Bore da, good morning. Mi o'r Brynfas yma. Whichever way you want to communicate, we want to be fair to everyone. And who has the right? Fi. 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 Ti. Si. Chi. Chi. Ti. Ti. Fo. Fo. Fe. Ti. Hi. Nhw. Ni. Pawb. Mae gen i hawl. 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 From what we see to what we hear, everyone has a right to be treated equally in Welsh by public organisations.